Республикӑна укҫа хывакансене илӗртмелли майсене шыракан ӗҫлӗ ушкӑн икӗ ҫӗнӗ проект сӳтсе яврӗ. Вӗсем патшалӑх хыснине тултарма та, ҫынсене пысӑк тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗсемпе ҫырлахтарма та тивӗҫ. Пӗрремӗшӗ – Шупашкартан Ишлей енне выртакан ҫул хӗрринчи 140 гектар ҫӗр ҫинче вырнаҫма тивӗҫ завод. Унта ҫурт-йӗр купаламалли пысӑк калӑпсем туса кӑларӗҫ. Никӗсне кӑҫал хурсан 2024-мӗш ҫул тӗлне тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкар таврашӗ пилӗк ҫӗнӗ микрорайонпа пуянланӗ. Кирпӗчрен хураканнисенчен чылай хӑвӑртрах, ансатрах пуҫтарӑнакан ҫуртсем хакӗпе те йӳнӗрех пулмалла. Малтанласа шутланӑ тӑрӑх, хваттерсен пӗр тӑваткал метрӗ 30-35 пинрен иртмелле мар. Ҫӗнӗ предприяти уҫма усламҫӑсем 700 миллион тенке яхӑн укҫа хываҫҫӗ. Халӑха 156 ӗҫ вырӑнӗ 20-25 пинрен кая мар шалу шантараҫҫӗ. Тепӗр проект Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнчи индустри паркӗнче кун ҫути курмалла. Хальччен Беларуҫ, Казахстан, Латви, Литва ҫӗрӗсене хурҫӑ алӑксем сутнӑ завод аслӑланса тепӗр 50 ӗҫ вырӑнӗ уҫасшӑн. 125 миллионпа танлашакан хӑйӗн хакне вӑл ҫулталӑк ҫурӑран кӑлармалла та. Сутаканпа туянакан пӗр-пӗрне хӑвӑртрах шыраса тупчӑр тесе Раҫҫей Перекет банкӗ те интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ платформа шутласа кӑларнӑ. 132 ҫӗршыва пӗрлештерекен, 14 пин ытла пайтаҫӑ усӑ куракан ӑслай усламҫӑсен суту-илӳ ҫаврӑнӑшне те ӳстерме пулӑшӗ. Чӑваш Ен Правительствипе Перекет банкӗ ҫӗнӗлӗхе ырласа килӗшӳ турӗҫ. Кӗрхи культурӑсене республикӑра 99 пин гектар ҫинче акнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 95 проценчӗ пулать. Сӗнтӗрвӑррисем, Муркашсем, Ҫӗрпӳсем, Канашсем, Етӗрнесем, Йӗпреҫсем, Елчӗксем плана ирттерсе тултарнӑ. Сӑмах май каласан, пӗлтӗр ҫак кун тӗлне кӗрхисене акассине 61 процент ҫеҫ пурнӑҫланӑ пулнӑ. Елчӗкре куккурус уйӗнчен машин-трактор сасси татӑлмасть. Ӑна кунта вӑрлӑх валли ҫапса тӗшӗлеҫҫӗ. 20 гектар хире тасатма ӗлкӗрнӗ те. Хальлӗхе 80 тонна пӳлмене кӗнӗ. Куккурус тухӑҫлӑхӗ гектартан 40 центнерпа танлашать. Республикӑри 12 районта куккуруса силос тунӑ ҫӗре яраҫҫӗ. Паянлӑха 3 пине яхӑн гектар ҫинчен пухса ешӗл апат хатӗрленӗ. Лайӑх ҫанталӑкпа усӑ курса районсенче ҫӗрулми кӑларса пӗтересшӗн. Тӑватӑ пине яхӑн гектар ҫинчен 66 пин тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илнӗ. Тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен 30 центнер сахалтарах, 177-пе танлашать. Хӑмла татасси те вӗҫленсе пырать. Кунта вӑрнарсене, вӑрмарсене, ҫӗрпӳсене, етӗрнесене палӑртмалла. Вӗсем 69 гектар ҫинчен 91 тонна симӗс ылтӑна татса типӗтнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ял тӑрӑхӗнче халӑх пуҫарӑвӗн программипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл пулӑшнипе кӑҫал икӗ ялта ҫул сарма палӑртнӑ. Проектпа Хумри Ишекри тӗп тата Чӑрӑшкасси ялӗнчи Ленин ячӗллӗ урамсенче 400-шер метр вак чул хумалла. Пирӗн ялӑн нуши вӑл темелле, тӗрӗспе каласассӑн, кӗркуннепе ҫуркунне питӗ пылчӑклӑ вӑхӑтра халӑх сӗт сдавать тума йӑтса тухмалла. Ҫав питӗ кансӗр. Ялӗ пысӑк мар, пысӑках мар пулсассӑн та ялта 75 кил шутланса тӑрать. Ҫак 75 килте 110 сӑвакан ӗне усраҫҫӗ. Пирӗн ял халӑхӗ, тӗрӗспе каласассӑн, хастар та ӗҫчен халӑх. Ҫак харпӑр хӑй ытлашши юлнӑ сӗте сдавать тума тӑрӑшатпӑр. Хумри Ишекре ҫул дамбине хӑпартнӑ, хӑйӑр сараҫҫӗ. Ял пуҫне вак чул турттарасси пырать. Чӑрӑшкассинче ку ӗҫсем тепӗр эрнере пуҫланаҫҫӗ. Палӑртнӑ пекех, икӗ ялпа 870 пин тенкӗрен 40 процентне ял халӑхӗ тӳлет. Ялта ҫуралса ӳссе тухса кайнӑ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнакансем пӑртак укҫа-тенкӗпе пулӑшасса кӗтсе тӑратпӑр. Ял халӑхӗнчен эпир кашни килтен пилӗкшер пин укҫа пуҫтаратпӑр. Ҫулсене ҫак уйӑхра сарса пӗтермелле. Ҫитес ҫул ҫак программӑпах Ҫӗнӗ Выҫли ялӗнче те вак чул сарма палӑртаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программи хурамалсене те савӑнтарнӑ. Вӗсем унпа масар патне ҫурт хӑпартса лартнӑ. Пирӗн лайӑх подрядчик тупӑнчӗ, ҫакна строить туса параканни. Пирӗн те проектпа вӑл йывӑҫран тумалла пулнӑ ҫак ку ҫурта. Анчах та вӑл пире хӑйӗн шутӗнчен те патӗнче вӑл ҫакӑн пек предложени пулчӗ ӗнтӗ унран тимӗрпе обшивать тӑвас тесе ӗнтӗ. Ҫак ку тимӗр ӑна сӑрлас ҫук, мӗнле калас пулать, вӑл нумай йывӑҫран чӑтӑмлӑрах. Ҫак ырӑ ӗҫпе ҫеҫ ҫырлахман ҫурт хӑпартакан подрядчик. Вӑл хурамалсене тепӗр парнепе те савӑнтарнӑ. Хӗлле кӗрсе ӑшӑнмашкӑн ҫав шӑтӑк чавакансем валли ӗнтӗ унта сивӗрет-ха, шӑнан мӑн тӑван йӗпенен. Ҫавӑнта кӗрсе ӑшӑнмалли кӑмака пире парнелерӗ. Кӑмакан хакӗ ӗнтӗ тоже кӑмакисем йӳнех мар. Халь 20 пине яхӑн ӗнтӗ ҫав кӑмака тӑрать ӗнтӗ. Хурамалсен тӗслӗхӗпе ҫитес ҫул кӳршӗ ялсем те усӑ курма палӑртаҫҫӗ. «Республика» кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Паян пирӗн республикӑна Грецирен сӑваплӑ Спиридон Тримифунтскин ӳчӗн пайне илсе килеҫҫӗ. Ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти сӑваплӑ Владимир кнеҫ чиркӗвӗнче вырнаҫтарӗҫ. Спиридон Тримифунтскийӗн ҫӗрмен ӳчӗ ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама, ӗҫ вырӑнӗ тупма, тупӑшлӑ суту-илӳ тума, ҫемьере килӗшӳ тупма пулӑшать. Сӑваплӑ Спиридонран пулӑшу ыйтас текенсен авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ирхи 6 сехетре Ҫӗнӗ Шупашкарти сӑваплӑ Владимир кнеҫ чиркӳне ҫитмелле. 8 сехетре унта Варнава митрополит кӗлӗ ирттерет. Авӑнӑн 20-мӗшӗнче сӑваплӑ Спиридонӑн аллин пайне Ярославль хулине илсе каяҫҫӗ. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче тӑрӑшакансемпе транспорт полицийӗн ӗҫченӗсем килен-каянпа куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. «Пассажир сехечӗ» акци пынӑ вӑхӑтра кирек кам та хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗ. Алексей Яников чукун ҫул вокзалӗнче пассажир сехечӗ иртесси пирки пуҫласа пӗлтӗм тет. Билет туянма килнӗскер ыйтусем памасӑр тухса каймарӗ. Сохранности телефонов на поездах дальнего следования. Тӗслӗхрен, аякка каякан поездсенче телефоншӑн е ытти электрон хатӗршӗн кам яваплӑ пулнине кӑсӑклантӑм. Сӑнав камерисем пур ҫӗрте те ҫук. Полици ӗҫченӗсем ҫӳреҫҫӗ пулсан та кун пек хатӗрсене куҫран вӗҫертмелле мар. Вӗсемшӗн пассажирсем хӑйсем явап тытаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки ыйтса пӗлтӗм те. Ыйтусем пулаҫҫӗ кӑнтӑр енне мӗнле увеличивать тумалла поездсене, чтоб Хусантан Канашран ҫӳрес мар тесе. Стоимостьсенчен ыйтса пӗлеҫҫӗ. Хӑҫан йӳнӗрех кайса килме пулать канмашкӑн. Ну, нумай тата ыйтусем пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫак ыйтусем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ ӗҫре. Вӗсен ыйтусемпе эпир малашне планировать тӑватпӑр. Мӗнлерех ӗҫлемелле халӑхпа, пассажирсемпе. Транспорт полици ӗҫченӗсем те асӑннӑ акци пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине палӑртса хӑварчӗҫ. Ҫулталӑкне пӗрре ирттерни ҫителӗксӗр, кун пек тӗлпулусем тӑтӑшах кирлӗ терӗҫ вӗсем. Пирӗн поездсем ҫинче кашни ҫулах преступлени шучӗ чакса пырать. Ку пире савӑнтарать. Пирӗн ӗҫе, эпир хамӑр ӗҫе лайӑх тунине пӗлтерет. Транспорт полици ҫак час пассажирна кашни ҫулах ирттерет. «Республика» кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Калининградран пуҫласа Владивостока ҫити, халӗ вара Шупашкарта та. Пӗр чӑрмавсӑр малалла проектпа килӗшӳллӗн тӗп хулари ачасен реабилитаци центрӗнче автохула уҫӑлчӗ. Ӑна йывӑр шӑпаллӑ ачасене пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫак автохулана эпир питӗ кӗтнӗ. Ҫакӑнта ӗҫлекенсем, ашшӗ-амӑшӗсем ҫак автохула уҫӑласса пӗлсен питӗ савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн центра нумай ачасем ҫӳреҫ тӗрлӗ диагнозсемпе, тӗрлӗрен хевтесӗр ачасем. Вӗсем нумай вӑхӑт ашшӗ-амӑшсемпе ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑнта центра килсессӗн те, кӑштах ӳссессӗн, вӗсем вӗт хӑйсемех ҫӳреме пуҫламалла вӗсен. Ҫавӑнпа та питӗ пире ҫак автохула, ҫакӑнта правилӑсем вӗренни питӗ кирлӗ. Ачасем хӑрама пӑрахаҫҫӗ ҫул ҫинчех. Кунта пӗтӗмпех чӑн пурнӑҫпа килӗшсе тӑрать. Светофорсем, ҫул ҫинчи паллӑсем, чарӑну вырӑнӗсемпе каҫӑсем. Урамсем тӑрӑх ятарлӑ автомашинӑсемпе велосипедсем ҫӳреҫҫӗ. Ачасем вара хӑйсене аслисем пекех яваплӑ туяҫҫӗ. Ҫак центра ман ача ҫӳрет. 2008 ҫулта уҫрӑмӑр хамӑра валли эпир ҫак центра. Ҫак центрта автохула уҫӑлчӗ. Эп шутлатӑп, ҫак автохула кирлӗ пӗчӗк ачасем валли. Ачасем пӗчӗкренех хӑнӑхмалла. Урамра автохула пулсан шалта вара пӗчӗккисем валли автокласс хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Унта ҫул-йӗр инспекторӗсем социаллӑ центра ҫӳрекенсене хӑйсене мӗнле тытмаллине, ҫул ҫӳрев йӗркине ӑнлантараҫҫӗ. «Республика» кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Республика лапамӗнче янӑракан кӗвӗ таврана сарӑлать. Ретӗн-ретӗн утакан яшсемпе хӗрсенчен куҫ илме ҫук. Шупашкарта студентсен парачӗ пин-пин ҫамрӑка хӑй тавра пухрӗ. Хӑйсен пурнӑҫ. пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ пулӑма паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ педагогика университетӗн студенчӗсем. Пире савӑнтарать педагогика профессине кашни ҫул нумайрах ҫамрӑксем суйласа илни. Чӑваш Республикин малашлӑхӗ пулать. Республикӑри аслӑ тата професси пӗлӗвӗ паракан 17 вӗренӳ заведенийӗнчен килнисен кашнийӗн тенӗ пекех символсем пур. Тӑмана, коппер кушак, робот тата ытти те. Вӗсем ташласа та савӑнтараҫҫӗ. Маттур яш-кӗрӗм хаваспах телекаҫӑва хутшӑнчӗ. Кӑҫал парада Раҫҫейӗпе 600 вӗренӳ заведенийӗнчен 350 пин ытла пӗрремӗш курсра вӗренекен студент пухӑнчӗ. 47 хулари вӗренекен пӗр-пӗрне ал сулса саламларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене студент вӑхӑтӗнче мӗнпур майпа усӑ курса юлма палӑртса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.